Bilsal ding·o. A·ba dangna re·baenga. Sal ding·enga. Oh, manden gitchak pil·engjok da·na. Gitalgipa video-na anga dal·e a·baona re·baa. Dal·e skanggipa ian angni kusi ong·anide ian. Angni a·bao ia nengengjok, da·ode de·e. Bang·ede nangkujaengakon. Ta ding·aha, rama re·baon sal ding·a. Tango ja·manchipak mesokatagen, bibarara song·miting da·ode. Ia te·e nangengaha. Kusini. Pintape donatgen anga iako, ia solde uan ramasam ong·ani gimin. Ian rama ong·ani gimin ake katnaba gnangro. Unigimin anga iako pintape donatgen. Indake manderang je nikchina gita pintape donataha da·ode anga. Da·osa bibalenga, ia buring dikengaha, iako anga dangna re·bae. Ide ambim angni bagan. Nibo an·sengengjok. An·senga dakpile. An·sengaba mo. Oh, baganrarasa. A·bararasa ide. A·ba ning·achi napaengjok, me·rakko namengaha. Iarang me·rakko den·na namaigenok da·o. Maiba jakode? Ia mitamde chonkuenga iaba. Chonkuenga iarangde dal·aha. Ambino ia ka·rek nangjoko. Video ka·taigen anga, na·simangna mesokattaigen. Iarangde maiba man·jok. Iara mai? Ia baring chabaenga, baring. Me·rakko namengaha, me·rakkode den·na namenggnokon. Angade namede ma·sija, iarang sitratahade. Namaignokon. Iade namkujokon. Ia namkujawa, iade. Diba ia namgnok. Da·o iako danggen. Iarangara spoon chimba. Sitjengaha gopong·engan. Kam ka·na nanggen iako. Ian ta·bolchuna, iarangna pike on·atenga, ta·bolchu. Uchikode dangmanaha, da·o ianiko dangengaro. Pike on·atenga. Kam ka·jokode gitchakaijok. Ia, dakpile. Kramchiko nibo na·song. Bachisa, balwa nanga sugong kala iano. Ding·a nagrengahaba.